Bɛ yɛ riɛk kɛ bän ɛ näk cɛ kɛ näk gat ŋot kɔn ɛ li̱th kä cuc kɔn mätä. Mi ci kɔn lɛ go̱r ni kam ni kɔn kärɔ̱ kä kɔn. Dee ji̱n ɔ la ni bärä nɔm kɔ la go̱r ɔ tiek mi dee kuäär ni. Ɛ lo̱k ɔ dee ni yɔn ɔ kɛ puɔl go̱r ɔ ma kɛ kuäär ni thɛn. Mɛn tuɔɔk kä ɣöö do̱r gɔ̱r kä ci bi ta̱a̱ ci ni nyuuth jɛ ni ca pass la Wau University tɛ. Kä jiɛn la yot ŋɔ la ka go̱r ko dɔ̱ŋ di jiɛn. Kual jiɛn ti ko dɔ̱ŋ di rɔ rɛ la ko di jiɛn di university. Jiɛn go̱r la ko. Gua mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ci ruac jɛ, ruac jɛ gua. Mɛn kulɛ dee dhen ɛn ji̱n ɛn ɣöö ci duel gɔ̱rkä du ci thuk. Ɛn grade 12 lath wɛɛr rot ni ci thuk, kɛ thuk ci thuk dee wun ji̱n duel gɔ̱rkä ŋu mi dee ji̱. Kɛ jɛn da̱a̱n go̱rkä ɛn ɣöö ci thuk kä lath wɛɛr wä jɛn mission. Kä jɛn mission ɛ jakä ji̱ kɛ jɛ guur. Duŋni ɣöö mɛn thi̱n jɛn ala inflation jathin. Dak yio̱o̱ni kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ jɛ ɛn gua̱thä ni nath thi̱n tämɛ. Kɛnɛ ka̱pkɛ cikɛ yio̱w cäŋ ɛ kuän ci kɛnɛ lua̱ŋ ɛn kök cualkä ca lua̱ŋ. Ci mi kuul a rɔ di jɛ mi kɛ yio̱w ti wi̱i̱ kɛ duel gɔ̱rä ci mi jiɛ nhɔk jɛ lua̱ŋ. Duŋni ɣöö tämɛ go̱o̱ri yɛ ji̱n, bi guic kɛ angle, bi guic kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɣöö piny cɛ bɛc. Yio̱w tin kɔn ji̱kɛ ci kɛn cual ci kɛn luäŋ. Ni gat kɔn kulɛ ti cieŋ guɔ̱mɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Ca kuändiɛn kiɛ ca kiɛn ca kɛ luäŋ. Ɛn täämɛ min go̱o̱ri ji̱n i̱ kut baba di. Bi jiök ɛn ɣöö ci duel gɔ̱rkä cɛ ben. Mi tëëkɛ yaŋ mi te lo̱o̱t kɔk ni. Kä mi tëëkɛ bɛl thapini kiɛ ti ca la kä thamɛ kiɛ ti tekä yiëë ri a kueth. Ɛ kä kɔk bɛ kä kɔk yio̱w bɛ kä ka̱mi bi bo̱o̱ duel gɔ̱rä. Ji̱n go̱o̱r ni mɔ deri lat. Ŋuɔ̱t kɔn bi wä ŋak ni nyin a kä ŋu. Tɛlɛ min bi kɔn a luɔ̱ŋ lɛ wä in nuɔ̱t. Ŋuɔ̱t kɔn bi wä ŋak ni nyin a